Ҫуркунне ял ҫыннисен кӑна мар, хулара пурӑнакан пахчаҫӑсен те хӗрӳ вӑхӑт пуҫланать. Чылайӑшӗ сад таврашне ҫитме халӑх транспорчӗпе усӑ курать. Ҫавна май ҫурхи вӑхӑтра хушма рейссем йӗркелемелле. Ҫак ыйтӑва паян республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикин транспорт министрӗ Владимир Осипов пӗлтернӗ тӑрӑх, ака уйӑхӗнче 4 хушма маршрут уҫӑлнӑ. Темиҫе маршрутӑн вара ҫулӗ вӑрӑмланнӑ. 107-мӗш автобус Шупашкар – Шемшер маршрутпа ҫӳрӗ. 117-мӗш Тутаркассине ҫитекен автобус. 193-мӗш Шупашкар районӗнчи Шоркка ялне илсе ҫитерӗ. Ҫӗнӗлӗх сад-пахча тапхӑрӗ вӗҫленичченех юпа уйӑхӗччен тӑсӑлӗ. Ҫавӑн пекех ларура ҫулсерен иртекен Релаф Экспо форум еплерех иртсе кайнине пӗтӗмлетрӗҫ. Куравра 200 ытла пӗрлешӳ хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарма пултарнӑ. Ҫавра сӗтелсемпе ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗсем ирттернипе пӗрлех хӑнасем Чӑваш Енри предприятисене ҫитсе вӗсемпе тӗплӗнрех паллашма пултарнӑ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин энергетикӑпа промышленность министрӗ Евгений Герасимов. Шел пулин те республикӑра ҫакӑн йышши калӑпӑшлӑ куравсем ирттерме ятарлӑ лапам пулманни ӗҫе чӑрмав кӳрет. Ҫак ыйтӑва тимлӗхрен вӗҫертмесӗр татса пама тӑрӑшмалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кӑҫалхи курава пӗтӗмлетнӗ май. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев.